Kiambo teke no kwa eno onto no kangu wa Kongo dentro tela mono mwane no mono anleke no mono ankunde no mono antekolo no mbokele lo mnazi na dia madi ya masamba manga sengene na ngizi didia kamba subuta mokene na kaka mamundi ngeto ya Kikongo kiako kiangani kia kumbuta kina mvudi mbuta awe kaka luna mavimpi mono kikilo kwako ngina mavimpi muna luzolo lwa mfumunzambi yekanda diame yeto ontono tuna kikilo umavimpi o yeno lukunda andanga mpema kanda menu ngawe luna mavimpi ngizi didi ya kampasi voto mokena kanti nteteto antika emoko kieto yikulu vovesa ngavo Luisa Lwandanda mnanzila nyasinga meame umu YouTube nkumbo ndinga zeto mu Facebook ndinga zetu mu Instagram ndinga zetu mu TikTok mpediaka mpila musikaka ndinga zetu imono kikilondo ayo madi ya masamba manga sengene naweza tumbulu ila mna ndinga ya Kikongo ndinga nkaka zetu ndinga kudivuila ndinga zetu imono kikilondo ayo nkumbo ya buka ya ndinga zetu kanti mono muntu mbokelelo mnazi na dia madi ya masamba manga sengene na ke wabwaka kwa sengene na kikilu ingeta madi ya masamba ulukaisi mvua mbote kwa yeno ontono kikilu lukunda andanga imakanda meno ingonde ya ontono atei kwenda fuko kela mono mvua mpakaka kala kulukaisa kadi mvua mpa mungonda mpatuina mungonda ngantikilo ya mvutuina idina vo ngonde ya ontono ngonde ya kulukaisa kaka kutu mvua mpa kwa yeno ontono makanda meno idina vo ngizidi kanti ntetuto yantika ikulu vovesanga vongewu na evya diako ngewu zaidi salo kiako ozolelevo onkango wa yetu wa Kongo wazaya esalo kiako wiza kwa madi ya masamba manga sengene na bokela kakalumoke no enomba kiamikia WhatsApp kinakwa ni momo Facebook vava kakava na vena esinto kia WhatsApp dodon lembo bosi kuna tamna WhatsApp ya mewiza wa mokena yumadi masamba kanti tu Luizi langa muna luzitu lwa ontono ingeta kadi yetu tu ngudiza Kongo luzitu tuzolanga Luizi langa luzitu votse lusonika kwa madi ya masamba manga sengene na lutumaza yanga wei lufetegi antikilo sonika kuizi kaka mkizi kovo wizavo ngato zani nikala wizila muna luzitu la ontovo kiambote kiaku mama madi ya masamba manga sengene iwa una munonzolanga kuizili kovo ngase ngeyo uta eza iwa dodo kwa nsusu vo wizili kaka mpile ya ina mono kivutulanga idinavo uzolelevo ya bokela unkoki kwa ndonga ontono bazaya evya diako bazaya salukiaku wiza kakabokela kwa mono madi ya masamba manga sengene na to mokena wei vangilange salukia mempasivo twa vuatu muna mpeka esalukiaku munaki mputulukezo babokelele vo publicidade munaki falansi babovelevo publicité wow mono madi ya masamba ngita sadila idina vungizi diwa uye moko kieto engodia diambo moko ngizi di kia unu diambu di tadi divo tulendi kweto bebe safuli ya onsono musikola taunzan kaka kwa tuma mukala kwa tuma bakanga ko mwakundi nge kuzevu anda ya kundiko ukunakanda dia kumpe ozai wadodo kaka kwa nsusu kanti munazingu kieto efulu yo ya onto nantangide mama kaka kitangidiko olendi kwaku ndamu sankakavo kutomene vo singi kako kutomene solako ovo mono salukyo kikilu ngita sala kekia oko kikilu ntoma zolanga kutomene solako lenda kala kwani kalanga kanti diambu di mosi fulu ki mosi kikalanga vo ova vana vo bebe saka kavo kutomene solako oyantikidi ebilongi bya kova vancha ntoto kadi oyeto
wana makento kwa yeto kadi andombe kwa yeto kuna Afrika kwa yeto kuna nchi mono kuna nchi ya Angola yuwa unanza hivyo mwana yakala okuizanga zola mwana nkento mwana yakala ugiantsikanga uzola mwana nkento umwene mwana nkento unsikili mimpyozu mwana ndumba taleti kwako vingila viantsikide moka keno mono yuwa zaidi kanti kunti zanka kanka ke wauna kunkento giantsikanga kanti kuna kwa yeto ovo kwa yeto Kongo fite vingila vo yakala keza kuna kwa ngei yuwa mekadilanga wauna zingu yeto na tukwenda zolane nanga diambu ditadidivo longo longo longita vovela kinkinji wauna kutuvanga ngavo wakafu umono nkento ya vuata imvoela ina ya mpembe ki longo lo alona kwa wauna kinji kwandi kanti yani nkati kalongo wao yintango ya ina lukalanga vo munankati kwa njoeno munakonko eno igya munankati kwa njoeno wao yinkati ka longo wao lo alona kadi munalongo vokutomene solako omonto okala yandi kia kalange wa mwana yakala kia kala yeto hawana makento vokutomene solako ebilungi byako vapancha ntango tomba beantikanga kwani yayoyo kadi oyeto yeto akento tuzolwanga kento ya yingi kalanga vo sungula kuto vo yakala kumputu ke kalanga mwamunjila miasinga mieto tu kumampe kote uzolane na mwana yakala umwene omokene yako liantikidi kwenu mpe moko vonza mbipe otudidio omoko mandi ulendi monana mpe lusompaneni kwa yetu wana makento tukuza zolwanga ndonga ya yetu wana makento tuzolelanga wana makala mukumakia anki nzimbu kenazao anki ekumputu ke kalanga bika yantambudila kwani kanti tukunantiama moyo ndomene uza yavu ndio mwana yakala yani mbuta hii kuingi kena kuna kwa mono kikunsola ukanti bika kaka yatambudila mpasivo ya bakila vokaka enzilame ya mputu kinanduako kwa kuna bosi kwa memvange ngolo mpasivo ya nzola yantikili kalombi ebilungi bya kubiantikili kwa ndi kala kadi munanzola zeto unatuzolane nanga hii unamvovele vo yakala ukiantikanga kwa yeto Kongo yakala ukiantikanga yakala wakezidi kadi yakala ntete ovitanga ozola onkento kadi yani waka mwene onkento omwene ediambu mpe di mbendele muna mwana nkento ndo ayona uyanti ndio mwana nkento na ikumwenanga enkadilwani mvuatilwani empilani endiatilwani emesomani emvovelwani mayingi kaka konto yakala unaeli diambu jani dinake monanga kuna kwa nkento mpasivo kienda kanzola wankakavo muno kento ya nkufi izolanga muno kento ya mpembe izolanga muno kina vuwa mpembe kina muno kikilu impila kento ntoma zolanga wao oyeto wana makento ke mpila mosiko oyeto wana makento enjola kunima yikuiza tukuza yo gyantikilanga wabanjolele tuyantikide mokena muna malembe vomuntu ndo ana kikili nzolele boso mona vo enzola ya umosi kwani ikala kuzamanti inzolele mbi gyantikide mpe mona vo omuntu ndio yovoki mwene ko muno kitoma mona ngako omuntu ndio yovoki ngwiluko lumbu kya mvimba muno kitoma mona ngako injole yani kanti vo mona kwa kukakavo nge wa mwana nkento ovo wa mwana yakala ozola nene omuntu ndo ana kutu wa kadieko kaleka kanumuka nge kutukidi kuvovelanga diambu kulwa mokena la lembi mokena
lwa tui komasona vola lembi tui komasona nge kumonanga kwa kaka nswaswaniko zayanga vovavana kavena nzolako wawo ediambu diampile ovomwene kwa kaka lavo ovavana kavena nzolako kuvunukako vo wakota na longo la mpile yo zayanga vo elongo lolo bilungi bya kubianchikidi kadi vonge wa mwana nkento otambuliri omwana yakala kanchi kunzolangako omwana kinokota mnanzo wa mwana yakala ndo ayona kanikuti uvangili maoncho no mambote nge koncho diambo kikala vanga nge kunantima makasi kaka dikala kuvana nganji kaka dikala kuvana kutuma kunjangalelako okumona kaka vo mwana ngani diambo tiko nikavo vilikancho ngeyo emvuto za matingo kaka emvuto za nganji kaka diambo dianki enjola nkatu muna muntu ndoayo wakuta mona mpeko uwi mfite kumvovese lavo kikunzolanga ko wegi kina vuawa kaka voya kala kunsiza mputu kekalanga ngevu ya baki lavo kaka enjila amputu kina nluaka kwa kuna vumba ngidengolo nanga se yanzola kwa muluako kwa kuna kadi enjola ya ludi kei kome kenuangako enjola ya ludi kei kalanga kovo nungu na nkatu ya umusi kuizanga inabevovelanga munaki mputulokezo vo spontaneamente ya umusi kuizanga ongeye kutovuide onitu yontima okuiza monanga vo entima onto no wayendanga kuna kwa tata mpetelo wangembe tata mpetelo monanga ntima wayendanga onto no kuna kwa mafuta wiki kilumuno yazolelo omwana nkendo ndio ngia diambo kamvanga omwana yakali ndio ngia diambo kam injola yaina idina vo munazingu yetu ngita toma kome nchoncho na diambo diodio kwa yenu wana ndomba wana matoko kelo asompeleko kelo vangi uzo wa wampile yokovo kena vundi omwana nkento kanda diani njingu dinabika kaka yanzola pasivo yabaka kake fifulu kuna ntwala bosiko enjola bosiko ni yikuiza vuna kuna ngianchi kilo yikwa kuna fete muenange sinchu kadi enjola sinchu kekalanga yao votu vovele kaka njola yankatu yakondwa esinchu yakondwa empangilo enjola ngatu keina kuti yeluzingo kwenjoleyo idinavo enjola mpasi yazayaka na vonjola sinchu ivana sinchu ikalanga inkadilwa muntu emvovelwa muntu empila muntu ke kuvavilanga vokamona impila asinchu wao vonge yovuno kaka kavo mono bika ngenda kokota kaka kinavo no mwana yakala fulu kiambo tekesadila kaludia nikena ngena kokota kaka zayanga vo okwa kuna ngiantikilo abilongi yako yantikiti ebilongi yantikiti vapanchanta idinavo keluvangi uzo wa wampile yoyoko yidina etongo toa yingi unu kyaki ke tutasikilako munakumakia mambo momo kuna ngiantikilo tumwena kakavo bosikwa metoma kuna ntwala enzo voya ntikilio tunga muna malunzi tuzailanga vo enzo yayi malunzi mamangita tula enzo yayi tela maitoma tela kanti vo otudidio malunzi makete wenda tela mesenjo enzo yoyo bwaibwa idina vo munanzola zetu mpe kuna ngiantikilo ikuwa kuna tufite tudilango malunzi mana mampuena vomwene vo muna muntu ndio kikilo malunzi manzola ke mena mampuena kusompiko kadi muno kya mwene kwa muntu kovo ofuili diamudyanki kasompeleko kanti yamuna mpekala omuntu ofuili diamudyanki jolelo yambi kasola wenda sole yakala diambi wenda sola onkento ambi muntu ufuiti idinavo
ketu tikuna ntinuko esompo kwako kekukalanga kovo nani usunda nani kesunda ko owo kebefo vanga mpe kwa kovo o voko sompele ko munzila zulu kukota konkatu so laki kilo umuntu akunduno mwenevo o kanike tunakutokea diako kanti vombonaka ko muntu ngina ikiesi munayandi umuntu vuzulu kunzolanga vomwene kiesi kafete kuvala kanjonge vomonaka ka vomuntu lukalanga yani vomonaka ka uyanti kido mono makasingimosi zanga ukwa kuna kwendiko kanikutu kumputu ke kalanga kanikutu nzimbu za yingi kenaza kukoti kokoko wonkatu boso vava evundo avaikila evundo diadina okala dio monavo emwelo wato makotela boso kala dio mona di kuminingase vundo dia ntumbu kulenda muvaikako idinavo ilongi ngezibibiao tusolanga uwantu kikilo bana tumwenevo undwayo yani kikilo yani mono kikilo nzila mosituina kadi wantu ankakabenavo kento yakala kanti bekalanga ngase maza yo mafuta omwene maza yo mafuta votu didi monjongu mosikani kuto yilisi kenisala bunda nako maza kunanti kaka mekala umafuta kunazulu idina ketu kadi ingi mpile yoyo kumunanjo la zeto vomonaka kavo kunangia ntikilo kuna kikundi kenu mluine na bonso maza ye mafuta ke kuna mambo teko luilu yoyo ngele